Ke on an, nge pacna fahk ke ahklac sang pacl uh nuh sin sucu uh. Oacna sie. Kaksakihn kuhlwacng luhn God ke moul lasr. Kuht liye ke lwen se inge, kuloh sahyacn lwelah nuh sihk, fahk nuh suwos nuh kwewa luhpan tarilac lasr, srui lasr ke taptap wowo nuh sesr ke muhtwacwacack, kuht nga lohng ma se inge, ma se wacngihn kahs usrnguck, armwetmwet, kuh ma yohk ma se olwelah kuh in asot nuh suwos in ahkkahlwemye srui. Tuh pwacye ke fahsr lowos ke ma lowos an, se kahsruh yohk nuh sin sucu luhk. Oruh pwacye lah orekma lal, orekma kuh in lain kuht srihk. Kuht kalweni fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa, ac nuh selos suc kaiyuck loeslac ke kowos, nga fahsr ke kuh in tahfong kuloh luhk nuh suwos. Tarilac ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Kuloh pac ke kowos ke pacl se lasr, ke pacl se inge. Kuloh pa nga fahk uh, arulacna yohk. Kuloh nuh suwos kwewa ke kahsruh lowos, ke pruhe lowos, ke ma se nuh sin tuhlihk se ke muhtwacwacack, ongaiyac se lain se inge, fahfahlac nuh ke pwacpwacl. Arulacna yohk kahsruh, yohk lowos nuh sel. Nga muh kuloh, kuloh na pa nga fahk. Arulacna yohk kahsruh lowos kom tiac orwaclah nuh sel. Na ma Nga eis pacl se inge in sang kuloh kaksak luhk nuh sin God ke kahsrweyuck lal nuh sesr kuht puhlakihn kuh luhn pacl se kuht sun ongaiyac luhlahp se nuh sel. Pwacye lah upacna sesr in nuhnkuh ma sikyak nuh sin tuhlihk mukul se wiyacsr inge. Tuh ke srihpen pruhe lowos, kahs in kahsruh lowos kuht puhlakihn kuh luhn pacl se. Nga ke fahk, auliyak, kuh pahpah ninac kiyuhk, tuhlihk sahyac wiyuck inge, Shirley, Esti, kuh sucu lasr nuh kwewa in fahk luhpan kuloh ma luhlahp lasr nuh suwos kwewa mwet luhn church, kuh finne mwet muhta loes liki acn uh. Nga ke kuht in fahk kuloh na ma luhlahp fin tiac kahsruh lowos, kuht koflah orwaclah ma se, kuht koflah orwaclah ne mihsenge ke fahk luhpan kuloh, tarilac luhlahp lasr nuh suwos kwewa ke kahsruh yohk lowos kuht puhlakihn pac ke ma sikyak nuh sel Jackie ke puhlan pacl se nwe ke na pwacpwacki. Nga ke fahk luhpan tarilac, kuloh na ma luhlahp lasr nuh suwos. Nga etuh lah kuloh tiac kuh in muh luhpan kahsruh lowos nuh sesr, na nga ke fahk ke insiyacsr nohfohn fahk luhpan kuloh na ma luhlahp, tarilac luhlahp nuh suwos mwet nuh kwewa ma kahsrwe kuht nuh ke pacl se inge. tarilacna, lacna ma luhlahp. Liki se, sramsram uh. Nga ke pahpah nuhnak lal ke Jackie. Arlac yohk ahsor lasr, tuh kuht pahngpahng God lasr. Srihpac wo, oruh kain ohiyac inge. Ma se arlac yohk ke nuhnak luhk uh ke misac lal uh. Arlac puhslac kain in sin siyuck lasr efuh. Kuht tiacna kahlwem ke fuhkah pa inge. Kuht etuh lah mwet se pacl inge, tuhsruhktuh fuhkah tuh kain in ma sikyak nuh sel inge upac. Na nga sifacpacna nga nuhnkuh muh mweyen acn se tiac acn na fihsracsr pac. Mwe luti nuh sin tuhlihk nahtuhsr, mwe luti nuh sesr ninac pahpah. Kain ohiyac inge, God El srihke in ikacslah muhtahsr ke ma sikyak. Nga etuh lah arlac upac fosrngah lal Jackie ke pacl se, ac pacl ikacslah na stosah inge, yac me itacng yac pa oruh arlac upac. Nga muhtana nuhnkuh, nga ne ahsor. Tuhsruhktuh pa nga fahk uh, srihpac wo muhkwena luhn God. Pa inge ma se emet nga nuhnkuh, mwe luti nuh sin tuhlihk nahtuhsr inge. Elos in tiac sifilpac oruh kain ohiyac inge. Cross yac. Tiacna acn fihsracsr pac, arlac upac kain se inge. Nga arlac kuloh kaksakihn God ke El eis tuhlihk se nahtuhsr inge, mwe luti nuh sin tuhlihk wiyacl, tuhlihk kawuck lal, kuh mwe luti nuh sesr mwet muhkwena. Tuh ma se on soko nga ke elos in siyuck, on soko nga compare na ke moul lal ke pacl se sun ongaiyac. Nga muhtana nuhnkuh, on soko inge nga ke elos in onkihn on soko inge nga sifilpac tahfwelah sramsram luhk. Mwe fosrngah arlac yohk. kihtin Jackie, kihtin pacl el tuhkuh na oruh, el arlac fokoko na. El arlac sukohsohk nuh sihk, sukohsohk nuh sihk. Nga kain el arlac lohng ma nga fahk nuh sel. Oasr pacl nga pahng muh el toasrlah ke kaiyuck luhk uh, el fahk nuh sihk, kuloh na ma luhlahp ne. Nga lohng se orwaclah nuh sihk. Pa srihpac nga ahkostwen. Nga koflah pwacye, oacna in ma na ke srihpen luhngse lal nuh sin tuhlihk nahtuhl inge. Nga wi pacna weluhl ke ma oruh. Na, sesr sucu ah ke pacl se inge. Nga finsrak kihtin lohacng ke ma sikyak uh, sang insiyacsr kwewa nuh sin God. Nga etuh suwohs Jackie el oasr acn ma, acn wolacna. Na fin kuht nuhnkuh, kuht sang nuh sel ma nuh kwewa, God El kahsrwe kuht, fin ma sifilpac ohsun nuh sesr. Mwe luti se nuh sel sucu. Na in ma nuh kwewa kihtin etuh lah wacngihn sahyacn God, God muhkwena El kuh in use ma enenuh lasr ke. Fin kuht sang nuh sin God lah wi kuht, kuht sang ma nuh kwewa, God El kol kuht ke moul lasr, kuht kuh in sifilpac ohsun sie pacl. Na in tahfuhlah nuhnak luhk uh, in ahksahfyelah ma nga nuhnkuh, kuht tuhkweni on ke kahs luhn God mwe insewowo. Kuloh. Kihtin pac inge fin oasr pac puhsren sucu fin elos. Ke ma fahk kaksakihn God ke moul luhk, moul lasr kwewa, kuloh nuh sum pacl nohfohn, yohrohk lowos ke puhlan kahs in kahsruh lom pacl nohfohn. Yohk suhpah luhk ke sramsram uh, tuh nga kena fahk kuloh nuh sum pacl nohfohn. Nga luhngse sang kuloh kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Okay. Nga luhngse pac paing kom pastor, deacon, deaconess, kowos nuh kwewa. Ke orekma wo lom nuh sesr, suc kuht puhlakihn ke pacl se wacngihnlac mihsenge ke kahs in kahsruh lowos nuh sesr, ahkkweye nuhnak lasr ke luhngse lasr nuh sin tuhlihk se nahtuhsr. Wacngihn pac ma sahyac mwet elos inge fahk tari ma elos nga ahkoo in fahk uh. Nga sifilpac nga luhngse fahk kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke ma nuh kwewa suc kowos oruh kuht puhlakihn ke pacl se inge. Pwacyena kuloh na ma luhlahp. God bless you all. Program uh fal in sahflah pa inge. Inge, ngihsre luhk ah on an, na sramsram in wacngihn on an, kuloh, puhsren kuloh, ac kaliyac, sramsram sahflah, kaliyac program uh. Ngihsre luhk ah on an. Ma fin sruhf luhn fik fin kuh nuh sihk fah kahsrweyuc. Moul luhk fin upac, mwe utuck fin toasr, nga luhlahlfongi Mwet Lahngo fah ahkkweyeyuc. Inge nga ngihsre sifen tol in tuhkuh tahfwelah ma se inge, kahs tol, kahsruh tahfwelah ma se inge. Sifen tol luhn etawi pa inge, eltahl in tiac akihlen tuhlihk se inge. Kuloh ma luhlahp ke mwet suwos kwewa, kuht in etawi ke lwen mwe sang luhn sucu se inge. Pahpah emet, kihtin mwe sang pa inge, nga siyuck nuh sum kom fah orekmakihn. Na ma kuloh, kuloh ma luhlahp. Mwe, tol suwos kwewa, ke muhtwacn lowos an, ahksahfye program tol lasr inge, sramsram in